Kweli cala ndine-straight line apha, masithi ngu-A B esi straight line. So ne-straight line u-AB, i-angle efoma straight line ngu-180 degrees, 180 degrees. Now sibona phaa uba kukho line ehlileyo yothi ngqo phaa kwesa straight line, and then le line lena yenza kubekho ntoni? Ii-angles ezimbini, okay? But ndiyayazi beza angle ezimbini noba zingobani na i-measurement yazo, like in degrees, but xa ndizidibanisa funa zinike 108, because yonke laa nto kuba ngu-180 la angle. So if lena ingapha mhlawumbi ngu-116 degrees, then lena ingapha ngu-180 minus 16 degrees, 64 degrees le, 64 degrees, okay? And also noba zinoba ngaphi eza lines ziphaa zitatsha apha kwesa straight line, that is, iphinde kubekho enye line ngapha, izofoma ii-angles eziyi-3. Eza angles ziyi-3 xa sizidibanisa zifuna zisinike uba 180 degrees, okay? Simuvele ngapha. Okwesibini apha sine-parallel lines. I-parallel lines azisoze zidibane, okay? I-angles esothetha ngazo kuqala zii-alternate angles. Alternate angles zifomisha u-Z, or ishape yazo iba ngu-Z. If sibona u-Z phaa kwi-parallel lines zethu, sifumana ntoni? I-alternate angles. To be specific, alternate angles izawuba phaa ekhwapheni nje bengu-Z wethu lona, phaa kanye emakhwapheni ka-Z sifumana ntoni? I-alternate angles. And sazi ntoni nge-alternate angles? Alternate angles zona they are equal, okay? Zii-alternate angles ezo, angles, they are equal. Kanti la angles on a straight line, so they add to 180 degrees, okay? So ziziphi ezinye set of alternate angles ezi? Nanko omnye u-Z ephuma ngapha, lena naleya i-angle yintoni? Zi-alternate angles, and therefore must zibe equal, okay? Yephi ne-angle efuna usithetha, efuna siyazile? Zii-corresponding angles. I-corresponding angles, xa une-parallel lines, enye iba ngaphakathi, enye ibe ngaphandle, okay? Masebenzise enye i-color to show i-corresponding angles kwakule kwesi structure, okay? So enye iba between i-parallel lines zakho, enye iba ngaphayana, okay? So lena nalena ziyacorrespond, zii-angle ezicorrespondayo, okay? Corresponding angles nazo zitheni? Zi-equal, okay? So funa sizikhumbule ke ezi facts. Straight line, angles on a straight line add up to 180 degrees. Alternate angles are equal, ne-corresponding angle nazo zi-equal. Corresponding angles zi-equal nazo, okay? Sengaphaya kwelaa cala again sine-parallel lines apha, sine-line enqumlayo phayana, and then ngoku sizothetha ngenye set ye-angles ekuthiwa zii-co-interior angles. Co-interior angles, co-interior angles zezi kanye ziphakathi kwe-parallel lines zakho. What about i-co-interior angles? I-co-interior angles zona xa sizidibanisa zifumana bani? 180. So they add to 180 degrees. So lena plus leyana funa sifumana 180 degrees. Umzekelo, lena if ngu-60, leya izawuba ngu-120. Xa sizidibanisa funa sifumana 180 phayana. Sithi zii-opposite angles, okay? Ezinye nantsi naleyana zijongene, zii-opposite angles, opposite nana, okay? So what about the opposite? I-opposite angles nazo zi-equal. So i-opposite angles zi-equal, the equal, i-opposite angles. So one more fact efuneka siyikhumbulile ke ngokuba is that opposite angles are equal, okay? Now simuveleni kwi-triangles. Kwi-triangle sine-angles eziyi-3, nantsi yokuqala, nantsi yesibini, nantsi yesithathu, okay? So i-fact efuna sihlale siyikhumbule okanye sihlale siyazi about i-triangles or i-angles in a triangle is that eza angles xa zizontathu, xa sizidibanisa sifumana 180 degrees, okay? So they add to 180 degrees, i-angles in a triangle, okay? So sithi zii-angles in a triangle, angles in a triangle, okay? Apha kulena i-triangle yokugqibela ngapha sine-triangle especial kwi-maths ethanda udenote okanye ubonakaliswa ngeza lines ziyi-two ngapha, lena ngapha, lena nangapha. Eza lines zithetha uba eli cala lilingana neli cala lingapha, and as a result xa la macala elingana, eza angles phaa at the base ziyalingana. Sithi le triangle is isosceles triangle, okay? So eza angles zizaba equal, okay? So angles at the base, kanye sithi base. Angles are equal. Okay, enye triangle esinayo kwi-mathematics le sithi equilateral triangle. Equilateral triangle inamacala omathathu ayalingana. Okay, so as a result uba ilingana onke la macala, kuzawulingana zonke eza angles phaa phakathi kulaa triangle. So zonke zawulingana and zonke zawuba ngu-60 degrees. Leya sithi equilateral triangle. Okay, onke amacala ayalingana, zonke za angles ngu-60 degrees. Okay, size ngapha lena sithi right angled triangle. Lena sithi right angled triangle lena xa siyibiza. Okay, so i-right angle triangle ino-90 degrees phayana and then neza angles ziyi-2 phayana le naleyana. Okay, so siyayazi uba xa sidibanisa lena nalena funa sifumane 90 degrees because lena nalena plus lena leya yesithathu funa sifumane 90 degrees because i-triangle leyana. Okay, so if lena ngu-90, lena nalena nayo funeka isinike ubani u-90 ezaziyi-2. Okay, size ngapha kule triangle ingapha, kulena i-triangle there's an i-line extender outside i-triangle leya extend yadlulela. Okay, therefore ifoma i-angle ephaa ngaphandle, sithi exterior angle to the triangle la line, la angle leyana. Okay, so la angle sithi lingana nalena xa siyidibanise nantoni naleya iphaa ngaphakathi. So sithi the exterior angle of a triangle equals the sum of opposite interior angles. Interior angles. Okay, so lingaphandle it equals lena xa udibane nale, xa udibanise naleyana. So opposite angle of a triangle equals the sum of the opposite interior angles. Exterior angle equals the sum of the opposite interior angles. So now sithethe nge-congruence. I-congruence kuxana ii-triangle zethu ii-angles zazo zilingana nazo ntathu. Lena mhlawumbi ilingana naleyana, le ilingana nale, le ilingana naleya. Namacala ethu omathathu, icala elingapha lingana nelinye icala, nelinye icala lingana nelinye icala phayana, nelesithathu lingana nelesithathu phaya. So sithi ii-triangles xa zinjalo zi-congruent. Okay, so xa sifuna uprova ke ii-triangles uba zi-congruent, it's either singaprova uba amacala omathathu kwezi triangle, icala mhlawumbi lingana neli, eli lingana nelinye, eli. So funa siprove uba, singaprova uba omathathu amacala ayalingana. Okwesibini singaprova uba amacala amabini ayalingana. Mhlawumbi ungathi mhlawumbi kuloo situation udilishana nayo uprove uba icala eli lingana neli, eli lingana neliya, and also uprove that kukho i-angle eyi-1 elapha kule triangle elingana ne-angle eyi-1 kuleya triangle. Again, enye condition leyo onoyisebenzisa to prove that i-triangle eziyi-2 zi-congruent. And also ungaprova that icala leyi-1 ngapha nangapha iyalingana, ne-angle eyi-1 ngapha nangapha iyalingana, plus nenye i-angle ngapha nangapha iyalingana. So that is in two angles and one side. So it means that i-triangle zakho zi-congruent. Okay, so now siye kwi-similarity. Kwi-similarity sine-triangle ezimbini azilingani but zine-angles ezitheni ezilinganayo. Okay, angles eza triangles zimbini ziyalingana. Umzekelo masithi ngu-A lona, ngu-B, ngu-C lona, ngu-D, ngu-E, ngu-F. Okay, so to prove that i-triangles zisimilar. So funeka siprove that i-angle apha ilingana nenye angle, enye angle ilingana nenye, nenye ilingana nenye. In other words, funeka siprove uba three angles kwezi triangles zimbini ziyalingana. Okay, and that after siprovile loo nto leyo izawuthetha uba utriangle A B C similar to a triangle D E F. Okay, usimilar means that azilingani as triangle, it's just that ziyafana. So lena njengoba sibona enye mhlawumbi ingancinci kwenye, but xa uzijongile zi-identical as triangle, zifana dwatse because ii-angles zazo ziyalingana. Akunyanzelekanga ke uba zona ii-triangles ezi ngokwesize zilingane. So sithi i-similarity le. I-condition yakhona sithi ngu-3 angles equal. Three angles must be equal in both triangles. It's amazing, so amazing, so amazing, so amazing. It's amazing, so amazing.